وي سيدي دي تولي انت كيو 5 قلا مازال غنتكمل دي تصلاض النار مشى الساكي ماشي تصلاط هاد النوي شكو تزغام ذك مال سني الدواني يزغين نبوي داك ني غيوث نصلط نتواس يورا حند سادي غفين كيشدن غفين ديوسن من بعد ثيم وننت ذو كلخ نو تغباث ني نجدم كي طفل ثموث ملي كي تسبوين ساشون فكيد لا كثورة مشا دي ثواسني نحن سادير اي بود دمسلي غفين مويسما سيندرون دو فريروش فريروش ذي ونمغراس لقاني ني مجاهد لني ذي ونمغراس قلنا انك ني سام كان دي طراض ني دي ثموث القبائل ديال فرنسا مشا ميت فينا الكيرا يروح يطفما بن بلا وريديو سير تما كريم بالقاسم ذا شنو يسمى كي سيندروم فريروش دغا ميسن فريروش غادة الحال يوغا ديكيوت كني تيريريس تيريريس نار لو دروا دو ريبونس اي وغميس ليبرتي ديفرون اس انتسات انتسا شطنبر و تعجبها الحاله شو دينا يفكاد شو دي دينا مشى دارنيا حمد سادير ستة نوسان من بعد يعني سنة 15 شتنبر هي غير سديريث اي ميس نفريروش شناد نولي انك ذا كمال امبارين الزوف لك كمال الزول رشيد الزول شروان دي تولا او يفان نزوير كمال عديني ذا شو دينا انا ذا شو تنقوضين دي لان دي ثيريث نين ميس نكولونيل Justement, Rachid, il y a le droit de réponse, ni l'un de ces sourds, mis ou le colonel ou une rare dibre vrai roche. Donc, il rate le hal, à Khatar, il te voit l'abli, il me slayen, ni Dussan sourds, ni Saadi, il lance des propos choquants et insultants concernant. Babas. Donc, pour lui, une tête, il doit l'appeler, c'est un manque de respect à l'égard de la personnalité du personnage, une vraie roche. Donc, Khatari Dwalayat, Amélie, Dion, Dylan, Innour, il a Dion, Dylan, PPA, 1942. Et Dion, Dylan, il a participé à l'opération Oiseau Bleu. Donc, c'est tout un sacrifice, à main tête, à main tête, Schultis. Inad Billy Tafit Wala Billy Vreroche, mais les voyez si oui, Tibin Billa, it Wala Yin, c'est un vote à Khatar Ikhtar Ikhtar Youn, Nilan, il a incarné l'unité nationale. Ça sous-entend Billy Loukhani voté Krim Belkassim, c'est un vote régionaliste. C'est absurde comme raisonnement. خاطر سافو دير بلي كرا وين لا ني بغا يوطي في الفوق بايلي كرا وين لان دا قبايلي تسمى تو ريجوناليست مضبوطي تفوايوت تو ناسيوناليست سادير مازال عاد سيت لوجيك لا مازال عاد لا ايثورا عاد ايثورا بلي ثامي دي لي ثرس من داوت كيلك بار نو ايكريت بلي قبايلي جا ما ديري داوس دا سلوين تمورت الجزائر اين لان دا قبايلي سي ريجوناليست في مناطق مثل ريتي في مناطق النظام تسمى زمتي قلت ناسيوناليست دونك كان رشيد السومات هذا شدي وسانك شدي وسانك دروا دو ريبونس نفرو دونك سي نميس نفري روش سي با اون ريبونس فريمون ابروفوندي كونفينكون تم شتوال انكيني بارابور اسون دروا دو ريبونس كان رشيد السومات هذا شدي وسان دروا دو ريبونس دغا ثان ميرك تكيت الدنيا حنت سادي سان وسان كان يا ياسد او يفان عبد النيضة كما لدي شو ثني فرديسن اي من زاوية زي لي مون اسونسيال نا برينسيبو نتيري ريت نحن سادي اي ميس نبغيروش إذا زورا حنت سادي توفق واحد
حيد ميس ن ن نبريروش بلي لي سانك بروكوراسيون لا وليا 3 روح نتبر بالله ند بلي هذاك الصداق الصح ماشي داين دي فريون لي بروكوراسيون روح نتو بروفيت دو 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 بن بالله حنت سدارانت il n'a pas nié l'engagement du combattant المجاهد من الدان خاطر رشيد امغراس دونك il reconnaît son combat et nous داشو فتالوفت لو فوت تالوفت الكونغري دو تريبولي تاع هذاك تالوفت نيطون خاطر حمد السعدي ولا بلي سي تا فيراج اون بو دير سيتي اون لوت انتر دو بروجي دو سوسيتي انتاغونيك سافو دير تسمات ثلاث مغلي والمخالفة تمغلين يديوي بن بالله اللي ارابو ارابو اسلاميست سي لا ريستوراسيون دو لارابو اسلاميزم اي اي فينا نكريم بالقسم واحد بودية في تربعة الجي بي ارا واذا كان سعى في مغلي نيطا دونك حنت سعدي دافانت ناد باللي خاطر الناس ميس بريروش الناس يا حمد سعدي ما يديريش كيني وتسعة ترى زرف التهضرات وتسعة ترى لا ليجيتيميتي التينيت ذا شي تنيت والزريطارا وما يديروا السندرات ذا شي تقارط ذا يعني تهضرت ولي صحارة حمد سعد ذا شاز دير ريز دافيك دا ريفيرونس الناس غار ما كاينينش با بارتيسيبي ديريكتومون بوندون لا ريفوليسيون Il est nommé l'un des témoins, l'un des ouvrages qui ont écrit noir sur blanc des vérités historiques. Donc, Hans Saadi est capable avec des références et qui ne sont pas démenties. Oui, je veux dire, Rouen Kitabi. Je veux dire, Taktaf Mfethi Dib, qui est le chef du service secret égyptien. Oui, d'abord, il a cité trois autres écrits, on peut dire trois autres écrits. Aït Ahmed, Harbi, Wahid Ali Haro, et qui sont impliqués dans le congrès de Tripoli. Donc, Agraoun, Netrang, la Libye, donc Tripoli, où il y a un Zaran, c'est des témoins de l'histoire, et Hans Saadi s'est référé à leur écrit, à leur témoignage, à ce qu'on laissait comme trace. Donc, Hans Saadi, là, je vais peut-être le. Le contexte de la discorde, ce qu'on appelle le contexte de l'été de la discorde. Ça veut dire, il y a eu ce désaccord-là. Donc, Hans Saadi, je veux dire le contexte, c'est le khilaf d'Ilan, hier justement, où il y a eu des chemins, donc les frontières, le colon d'Oujda, où il y a eu contre le GPRA, où il y a eu le wilaya historique d'Ilan de l'intérieur. اني قابلت لي فورس دو بومديان الواحد تربعت بن بلا خاطر لي سون سوتنو ولا شمو لي زراب لي سون سوتنو بار ليجيبت ميم سوتنو ميم دو مانيير او دي نوتر بار لا فرانس انديريكتومون خاطر لو بغا نرى هاد ليجيبت ناد فرنسا سعان يون يسوي سعان ميم فيناليتي C'est qu'ils ne veulent pas d'authentique révolutionnaire, ils ne veulent pas d'authentique révolutionnaire, ils veulent des boucs émissaires, ils veulent des skademen, ils veulent des skademen, ils veulent des Donc, Hans Saadi, justement, je vais vous dire, c'est une lutte de projet de société antagonique. Hier, justement, il y a justement autour du GPRA et il y a eu un symbole. Plus et l'Égypte à travers Jamal Abd Nasser. Aka Arrachid Soumata, Achid Diusan, les points essentiels de Diusan du terrorisme de Hans Saadi. Hans Saadi, il me semble que la fin de l'année, il y a un chouel, un chouel dans l'été de Discord, de Wifon, à Denis Rachid, il y a un chouel qui est un chouel qui est un جسمه حنسادي ريز دي ميس ريروش اني خطر ملي دي قريه و الدروا دو ريبونس ميس ريروش تي فهميو بلي و بيان ني با فريمون بوليتيزي و بيان سي كيلكان كي سي رالي او سيستيم خطر ماشي ديون لان امي ديلي مازال عندي كيستون تابو
des questions encore tabou qui ne veut pas qui ne veut pas vraiment se déterminer et dire derrière une fille ou faire un gilet. Donc, quand ça dèche sina, il n'est pas mal à Twalichkina. C'est un simple conflit ni l'un. Il y a deux groupes d'Algériens parce que Khatar Misneverouche, il n'est pas le lit. Après l'indépendance, c'est juste un conflit entre les Algériens, il y a deux groupes algériens, syriens. Donc, Hans Saadi n'était pas d'accord. Il représentait l'unité nationale, l'unité de la nation. Il s'est référé dans les témoignages des hommes qui étaient témoins de l'histoire, qui ont participé à ce congrès, ils étaient témoins, donc ils ont rapporté l'indécence de Ben Bella et ses insultes envers Ben Khaddad, le président du GPRA. Donc, Hend Saadi, c'est une question de lutte entre deux projets de société antagoniques et l'indiquer la future orientation de l'Algérie, c'est-à-dire une orientation politique de Timur. C'est-à-dire, c'est Timourli, c'est certain, Timur, c'est le Zayer, donc, Ben Bella Gthama, il sera à l'état-major, il sera à l'Ouelaya 1, 5, 6, il sera devant le soutien militaire de l'Égypte. Donc, c'est ce que je veux dire. Il a créé le Qassem, Boudiaf, le GPRA, l'Ouelaya 2, 3 et 4, la Fédération de France, plus la zone autonome d'Alger. Mais le chef, le Yassif Saadi, il a Gthama. Donc, il n'est pas politiquement Ben Bella, on peut dire l'idéologie arabo-islamique, et ce sont des propos de Harbi. Donc, il se remet l'expression Harbi, le parti de la restauration arabo-musulmane. Donc, il y a l'idéologie de Ben Bella qui n'est pas choudin, il mourit l'arabisme de Ben Bella, ou il choudin dans l'islamisme, les frères musulmans. Donc, Rachid, d'achus mérite de Rion Ferrer qui vous dit. Sid, c'est que mal, ok, d'arbre, l'enfant, il y a des termes où il y a انت مثل القبائل اللي خدمتوش ضيوين لا غير مضبرنا كيكي وكذاك تفني ممكن مخاننا كان بغيروش اغون سن ثروان سن يلتي كنت كدير سيون انو زيان كيكي يشبان حنت سادي نضوير اديني بلي شظن خدم من توش ضيوين ديما تسوين داك كيكي تسبوين داك نخدمني وشني المند يعني من قارس فرانسيس لينتي ناسيونال داش كي جان كيكي الغاشيه كيكي طاس نيقبالين كيكي دكوز طنط متسي ولا كيكي سو مثلا قارن داكن اشتكي ولا قار ديالي انت كان مديان دكا كان كمال يونو مديان الا ونو زين كني وقبالي غوران دي فيسبوك كينس يو سكني لا تما وثنا نون باكس وزاليس Amzian Kazar, je dis non, à chaque fois qu'on reproche à un chef historique kabyle son engagement pour l'Algérie au détriment de la Kabylie, ses descendants interviennent pour nous dire à chaque fois la même chose. Elle l'a fait afin de préserver l'unité de l'Algérie. En disant cela, ils reconnaissent indirectement quand même que leur champion a effectivement agi contre les intérêts de la Kabylie. Donc, عطانا كين الهلاك كين اللي قد يتوكس ما إلا لا تشوش ضيوين عندما إلا ونخدمها أين ينفان تموث القبائل إلا قد نستعرف فيه السس غاس الزباب يتخذ منه دي الدينيرة
ولاش ديك ساعه قبل شو كان نتوما المقلق زدت مكان مقال مكان او تصدي ونكيه تقول دوم ديما اين ينفان اني غير نفان كني قبل يق اني ظن الشكايه وين كمل تسقسي دي تدون ميل الصحه شي دينا ميسن فغير واش دا كان pour préserver l'unité nationale de amakin va dinir ben bella et l'incarner l'unité de la nation à fait service هذا شي دينا حنا تساعدي فاش تاكي justement حنا تساعدي ريز تيرير بلي اسناج بمشمل بن بلا ريبريزونتي لانكارني l'unité nationale l'unité de la nation amakin تساعدي لا rapporter justement les propos des témoins historiques qui ont assisté à cette à ce congrès il n'est pas de Ben Bella Simanis il a insulté le président Jupera Ben Khata c'était donc au congrès le 4 juin 1962 en séance plénière du congrès de Tripoli et il n'est pas Lionilan lui a manqué de respect et maintenant il y a eu la réplique de Bob Nieder un identique il a répondu et Ibn Bella avec des propos vraiment très très violents varants sévères et à partir de là on peut dire le congrès et Amidri c'est une assemblée, on peut dire, qui était ouverte, Kim, ou le Tkfara, à la Sem. C'est-à-dire, donc, on ne peut pas dire, ou le mérite Nini, Ben Bella l'incarné l'unité nationale, à Khatar de Lyon, qui a insulté le président de JPRA, Lyon Nilan, Annie, à cause de ce congrès-là, Fient, qui est Dinah Hanzadi, Fient, les deux structures, les différentes. Pendant la révolution, principalement fondée du congrès de la Soumam, c'est le Sénéra, ce qui est l'équivalent d'un parlement, et JPRA, qui est l'équivalent d'un exécutif, d'un gouvernement. Donc, de Mnoud Sbass, et bien de Ben Bella. Donc, l'Uzmir, Younamouin, qui est manipulé par les services, donc il était travaillé par Fthidib, de Jamal Abdel Nasser. Il ne peut pas incarner l'unité nationale. On sera lié après d'avant avec la révolte des militants du FFS, etc. Ils ont pris des armes. Donc, on nous a mis les nini, il a incarné l'unité nationale. À Khatar, nous, il est derrière la division et la dislocation, on peut dire, des structures, on peut dire, légitimes de la révolution, qui sont le CNRA et le JPR. Donc, Winiland Fierson, l'un parmi eux, Younam Ben Bella, même si c'est vrai, il s'a eu l'équipe de Fierce, surtout manipulée par le Jamal Abdel Nasser, par l'Égypte, et ils n'ont pas réussi justement cette unité, étant donné avec du sang, donc avec les affrontements, Thanarif, Nilan, Ashhalay Mouthan, justement. Pendant cet été de la discorde. Donc, il y a 31 voix contre 33, 31 voix qui pourraient être reportées pour crime Belkacem et 33 voix pour Ben Bella. Ce sont des intentions de vote. Ce sont des sondages du Congrès et non pas le vote réel parce que pendant le Congrès de Tripoli, et le Congrès n'a pas pu se terminer. Donc, il faut que dans un cafouillage total, Slayat, Narit, etc. Donc, et en même temps, il n'a pas tel quorum parce que il n'a pas tel les voix qu'il faut. Donc, c'est comme si c'était, on peut dire, un vote qui ne sera pas valide parce qu'il n'y a pas le nombre de voix requises. La carrière de Soumata Chizmet Drion est Yusksik.
كمل وسمى الصحة شو دينا نمي سفيرو شو إنك ذاكنا ثوي ليثة ثيسلا تاكتسيس أربعة ضغان وصدنا كي سلاح نسن ميال إسر ذا سن بن بالله شو دينا حن تعدي فنش ذاكين جستمون حن تعدي سن عاجباني سلا دور ندي ديوسان صور ميسن ميسن بريروش ندينا باللي ولاش لا غير ولاش لافرونتمون الا نيار لي ولي 3 4 واحد بينك ني لان الكلون دو جدا وك ديك شمن لي فرونتيير وسند ويند سلاح نسن ويند لارتيرينسن ني توغيلان ستاسيونين تراجان انديبوندونس دو ويك ني لان زدخل دمور تناغن اي وكنا تيلي ثليث دمور ثربات نقوم ديان دنبلا تراجان صبرا وقدي فرو بعد كشمنت افيك لا افيك لا فورس وكن اد امبوزين سلا فورس الدوطن الى الحكم اذا ين جوستمون يجن دمورت للجزائر مازال عندها لسا ان يا با ديموكراسي ان يا با دالتيرنونس او بوفوار il y a de la violence pour la prise de pouvoir et d'ailleurs en 65 il y a eu un coup d'état donc en 62 c'est un autre coup d'état à chaque fois c'est avec la force qu'on règle des conflits alors que le canon 62 gêne le GPRA. Il y a eu une sorte de transition. Il y aura le multipartisme, il y aura du vote. Il y a eu depuis 62 ans. Il y a Charles Zer, quand même après 60 ans, il a appris la démocratie. Il y a eu, on peut dire, la construction des citoyens algériens, d'une société politique. Il y a Machi Mthoura. مازال عاد الباترناليزم ميليتير نيغ الاسلاميزم مازال عاد انت الدين يتسرتي دونك سي ولكن بخلاف سي فري لو تدي قارن بلي لا لا رونت كي ريبريزونتي اوسي ان بلوكاج وي مي اوسي لو باترناليزم ميليتير دي قارن بلي كنيدي زيدو تامور واحد لي اسلاميست كي بلوك لالتيرناتيف ديموكراتيك تي ديختي اي جين تامور في الجزائر مازال عاد انت تعيش في السو ديفلوبمون تعيش دون لو بروبليم يغبلان يشدن يتوكدوث ارسا مازال عادنت ثامورت من الجزائر تعيش جوستمون لي كونسيكونس دو سيت كريز دونك دو ليتي دو لا ديسكورد اون 68 مي اين دينا اذا لمس بيروج ولد لارا خاطر دابور لا فيولونس Et deuxièmement, Han Saad Ashi dit oui, donc par preuve, parce que peut-être en tant qu'universitaire, il a dit tout doit être, on peut dire, relié à des sources. Donc Han Saad Ashi Roh, il lui a rapporté la déclaration du Wilaya 3 et 4, un communiqué, mais différent le 4 septembre 62, Glemont. Il dit justement les combats sanglants, justement. La bataille d'Iden et en même temps donc à travers le communiqué donc les Wilaya 3 et 4 donc le Zmir inchirat des faits historiques donc cela mala wahadaka ibrahim inchir une réalité historique ni ibrahim il s'agit de complexe peut-être belaka rachid davant il y a aussi ce complexe là d'être kabyle je ne sais pas qabailin diffor amidili وليزميري لو قبيلي على تيت سفين الجزائر ديفاميون قبيلين با ديفوندر با تر ناسيوناليست با ديفوندر توت لاجيري دونك يسخيلين ضمنات النيطان القبائل جوست دي زيكزيكوتون لا ليميت نسى شاف دي غوفرنمون هذاك في ناس سيكوريتي باش عاوز تغير اللي غدا شوت سادير هذاك دي سيميون دي فاميون يواشو سادير القبائل فوق يسوا ديسكريميني بور اتر ناسيوناليست يلفو با اتر كابيل هذاك تسمى تيلوفان يويد يلان يويد يون يفرو واحد لونتي كابيليزم هذاك بريمير دونك اشو زمري ديني يون جوستمون حان سعدي دونك يفاد دي ريفيرونس Le Monde et Binet, il fait un extrait du communiqué du Wilaya 3 et 4. Donc, c'est pour ça que Tsmeda Dakha a dit 10e famille,
Aïghar Miss Nvrero, justement, il a nié cette réalité, cet affrontement entre les wilayas 3 et 4 et les Dikshmen Grès Frontières. Donc, tu as 4 semaines de l'Ajaïb. En même temps, tu as la preuve d'avant, après, juste après, justement, avec la crise du FFS, avec donc justement la prise des armes du FFS, un échelon mouton près de 400 militants et 400 donc imarasen et mouton sur la vision justement mis sur le rouge. Pourquoi se dénier de la réalité et à quelle fin? Pourquoi à ce point-là vraiment d'être dans le faux, de nier une réalité juste pour plaire je ne sais pas à qui. Voilà Rachid, soumata d'achou dit d'irioun et ousqsiyi d'achou d'arant juste moi j'en sa dédenti je veux dire l'in net l'in mais dit je veux salouf colonel d'Ivre Roche, il n'est surtout ce qui l'intéressait, c'est d'avoir fait l'été de la discorde en 1962, à la croisée du chemin, il suffit de ce combat-là qui a, on peut dire, détourné, on peut dire, la révolution, et il a créé des conditions. Des conditions de fragilité et ces moments-là, on peut dire, ont déterminé le destin du pays. C'est le Khan Temur n'a pas eu cette violence. J'ai le GPRA faire cette transition et les élections libres. Il a Temur n'a pas eu cette violence, mais elle a justement cette violence. C'est pour ça que Khan Saadi. Il a évoqué ce moment historique parce qu'il était déterminant. À quel moment est-ce que vous êtes en train de dire que vous avez fait un témoin de 1962, vous avez fait un témoin de 1962, l'épisode de lutte armée entre les villes historiques en 1962. The show d'Iglair pour chacun, quelles sont les conséquences de ces luttes? Justement, selon Hans Saadi, les dégâts sont importants, considérables, et une gestion brutale, c'est-à-dire la violence, c'est-à-dire le hakmiqal soudbouz, la force, mais c'est la force. Gardant a milité devant l'injustice parce que dès le départ devant les kidam. Gardant dominé par l'idéologie. Khatar amiounem billah boum dian mara, c'est des gens qui ont baigné, on peut dire, dans l'arabisme. Khatar c'est des gens qui n'ont pas fait d'université mais qui ont fréquenté par exemple des écoles coraniques, des instituts coraniques. Donc ce sont des gens qui n'ont pas le niveau intellectuel qui leur permet réellement au fond de s'inscrire dans une perspective universaliste et de prendre le projet de société ni l'un ni bnef l'ugdout ni bnef l'universalité machid ni l'un de discrim un certain nombre de questions relié à l'arabisme et à l'islamisme, et auquel c'est le cas justement de Ben Bellah, la restauration de l'arabo-islamisme, et on verra les dégâts depuis 1962 avec l'arabisation de l'école. Et ils ont fait la chasse, on peut dire, un combat contre l'élite francophone. Khatar Nevra Nirun Nevra, depuis 1962 justement, tout a été fait pour écarter l'élite francophone. Il y a eu, au début, c'est vrai, ils n'avaient pas les moyens pour remplacer, et c'est pour ça que jusqu'à même des enseignants de frères musulmans. Ben Belay Ben Ed, la restauration de l'idéologie arabo-islamiste, dominée par l'idéologie rétrograde des sectaires,
Et lui, les Nilandarantes font en otage, on peut dire, l'histoire. Donc, ils sont séquestrés l'histoire. L'identité niée, Zalouf Ndemazir, depuis 62, il est combattu. Donc, Ashhal Iran, Imran et Kharoui Likini Nouren, Ndemazir, Atas, Atas, Ndeloufan, il est Chouden, Amaï, Ithalouf Ndemkit, donc l'identité, Nereou Mzrouna, Kouchil a été, Zmasani, détourné, tout a été falsifié. C'est mort de les atouts en 62, malheureusement, ou la Chine tuera, et il a qu'un ordre de libérer sa mort. Et on peut dire on s'inspire du congrès de la Souma, et il tourne net. La Souma, c'est le phare de l'Afrique. Malheureusement, voilà, Talouf Netan. Jalamidili, Assa, Atas, les dégâts aient oui, justement, la discorde, l'été de la discorde en 62. C'était un virage, malheureusement, qui a été, qui a transformé Thamour Thna en un champ de bataille. Malheureusement, d'abord, Nafouhan, d'abord, Ndiri, et Tfon, Widek Nilan, Tfon Thamour, depuis 62. Alors, ça, Mazalab, taïche dans l'autoritarisme, la dictature, et il n'y a pas de démocratie à Khatar depuis 62. Il n'y a jamais eu d'alternance au pouvoir. C'est toujours le même régime, les mêmes personnes qui tournent, même rares sources ont des visages, mais c'est le même système. Et donc, malheureusement, c'était le mauvais départ en 60. Akar Rachid, d'achou, d'idra, thérit, yusqsi. Tremi d'a kamal, c'est qu'au cas, n'a qu'il n'y a pas de mouton de Kambil, est-ce que c'est un gamo, d'achou, qui me sert à une zébette de soufa, c'est que vous avez fait un thérit dans le droit de réponse, mais c'est le colonel Limon Khar Varerosh, d'aran, même qui se dira, Hans Saadir, d'achou, qui me sert à une zébette de soufa, c'est thérit à qui est. Donc, il y a une chose qui dit que ça, il y a une chose qui est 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 une chose négatives ou positives, il y a une chose qui est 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 une chose pour ne pas la refaire. C'est-à-dire, l'histoire doit être connu et doit être enseigné d'une manière juste et non pas l'histoire falsifiée actuellement. Bashouyoun jamais diawad diish les erreurs du passé. Ouzagant ils miyoun dans des différences l'essentiel accessoire. Khatar midi nazar le droit de réponse n'exprim Miss le colonel Vriroche, de Diffamion Belli, si on n'est pas vraiment politisé, si on ne s'inscrit pas dans l'optique de Nougdoud, Dili Unitis Ati Mougli, Nithemen le système, Dili, c'est-à-dire l'aveuglement de la personne. C'est pour ça qu'il fallait avoir le courage de dire des vérités historiques, d'avoir le courage de se détacher d'un certain nombre de complexes ou qu'il y ait une ismer y une diawi qui mourli nizbir ibnou thamour izer ou d'agent assez mer dini d'agent y une a une tron qui mourne le zaire ça zmed nani d'agent taqlana à la croisée du chemin c'est à dire thura la divine y une le zaire trop ma trop hait oubdous ni qu'a t'chimel gibrid n'douagit la dictature l'autoritarisme نيلان تورا بلي ادي فهم ديون دا انت طرافير مزرو يعني طران بلي لا كابيلي سي كوم سي توجور ايتي لاربيتراج سادير تسمى تورا طون زون طون دون لو مومون دو ليستوار يا يو دي ديفياسيون يا يو دي زيرور يا يو دي فوت بلي لا كابيلي الا ايتي توجور اون بو دير بورتوز دان بروجي ديموكراتيك لا بروف سي الكونكريت دو لا سوما لا بلاتفورم دو لا سوما سي اون بو دير لو بريمير la naissance de l'État algérien au sens moderne,
il portait des valeurs démocratiques et universelles. Et malheureusement, c'est pour ça que le projet justement a été combattu par Rabah Ben Bled Wayot, à Khattar. Ils ne veulent plus de démocratie en Algérie, ils ne veulent plus de réconciliation de l'Algérie avec elle-même, c'est-à-dire avec son histoire, avec la mazérité. Malheureusement, Ben Bled, Baptiste, il est parce que je suis dénié l'Égypte, ou dans la France, avec la complicité de France, ou le Branarat, il dit, malheureusement, il y a des incompétents, il y a des relais de ces pays, de ces puissances, principalement la France et l'Égypte, à Qatar, l'arabisme. Et d'ailleurs, avec l'arabisation de l'école, nous avons les conséquences où est ça, l'islamisme dans ta chambre de oui, dans la décennie noire. Donc, à cause de l'ignorance, à cause de l'aveuglement de certaines personnes manipulées par une idéologie fasciste. Donc, toujours, l'esprit de la Souma Mazan, il est présent, il peut être une source d'inspiration. Donc, c'est une issue à la crise, à l'impasse actuelle de Mourten Zahir. Ils vont déterminer le futur de l'Algérie. On est à la croisée du chemin. Donc, voilà, il la voie juste. Donc, il populisme. Les hommes politiques ne choisissent la voie populiste, ils ne veulent pas de rupture, ils ont des méridiens tawarif, ils sont morts de donc à ça, des méridiens bleus, ou bien on est dans la voie, on choisit la rupture, la double rupture, des méridiens par rapport à la question de l'islamisme et par rapport à la question du système, parce que il s'agit à quatre facettes d'islam, d'islam, à différentes facettes, ou d'argent. Le système de la Libanon, le militarisme, oui, dans ta déroge. Parce que le Khattar, de Mogli, mais l'an 62, le paternalisme militaire, ça veut dire que ce sont des militaires qui vont décider sur l'avenir du pays. Nous, on est des discours. Donc, comme il dit, ça veut dire que c'est mort, vous mettez les civils, vous mettez les civils, vous mettez les civils, vous mettez les civils, vous mettez de la vision. Militariste. C'est pour ça que justement, il y a un secteur de l'État civil et non militaire, mais il y a des femmes d'antin oublié, l'État civil d'antin, il exclut l'État islamique, l'État théocratique, l'État basé sur la religion. Donc c'est pour ça que l'alternative, elle est démocratique et ça a une source d'inspiration, c'est le Congrès d'Assouma. Donc, à Karached, à chose de Mérédic Sioun, Tim Sirin, il y a réellement au fond, c'est toujours une nqal. Entre deux projets antagoniques, les Dijb de Hen Saadi, il y a le projet incarné par Ben Bella, qui est l'arabo-islamisme, et Winkrim Belkassem, quand même, qui s'inspire Gharat Njalan Shiran Toufag, il va critiquer Krim Belkassem, mais l'essentiel Krim Belkassem, il est du côté de Jupera, etc., donc un peu dans une voie légale de l'époque. Il a Machine et Ranassai, d'ailleurs, même. Krim Belkassem, il a fini par être assassiné en 70 à Francfort, donc l'Allemagne, à cause justement de son opposition par rapport à la dictature de Boumdien. Donc, je suis de l'Hakiyoun, la véritable conclusion, ou bien le Zéra Trohi Toubdout, il vient Toubdout Saad des principes, donc loin de la théocratie et loin de l'utilisation de l'islam à des fins politiques, il se met des failles de certitude. C'est un ensemble de principes et des valeurs universelles. Néanmoins, le statu quo, l'autoritarisme, voire même la dictature, vient être entouré de Zahir, au nom présent des journalistes, au nom présent de un post Facebook, à cause de son opinion. C'est intolérable. Et d'ailleurs même avec l'emprisonnement de Khaled Drarni, condamné à 2 années de prison, le wahid d'autres journalistes comme Zghilch Constantine,
Et justement, il y a eu un appel pour libérer justement les détenus du mouvement révolutionnaire. Et parmi eux, il y a un grand intellectuel américain qui est Chomsky, qui défend toujours les causes justes et fait parmi les signataires. Ça veut dire un grand, on pourrait dire parmi les plus grands, on peut dire actuellement intellectuels vivants qui ont une dimension mondiale telle que la stature de Chomsky. Donc, qui a dès le départ défendu le mouvement révolutionnaire en Algérie. Akarachid Achizmeri Diksiwun Tim Sirin, Feinilen comme polémique, comme débat, comme droit de réponse et Miss le colonel Tivrerouche. أكا كمال نسدي هي غتقران تصوت كي غادي بوين نبوين كذ كمال أماري غفين يشدنا كان في تيريث نغازن في تيريث نمس ان الكولونيل وين مقارن فيروش اي حن سادي ذاك دارن حن سادي يا رايس نبود ديكو كي اسكو شوز نبود ديكو كي فصلت في اللاس سيان مليل كان ثواس ثواس سيني دي سدون او ندينيخ قيمة ذي ثلويث